Iawn, dyma ni yn y maes gwyn cyn y gêm yn erbyn West Brom. Just wythnos arferol yn hanes clwb Wrecsam, unwaith eto. Ennill efo munud i fynd Sadwrn diwetha, ond colli. Colli efo munud i fynd, o 2 gol i 1, ond llwyddo i ennill nos Fawrth yn y gwpan. Prynu chwaraewr newydd yn ystod yr wythnos am, wel, 10 miliwn o bunnau, ond dim ond os da ni'n cyrraedd y Champions League yn ôl Phil Parkinson. A wedyn heddiw y gêm gyntaf erioed i Wrecsam yn erbyn West Brom yn y gyngrair. A hefyd gêm gyntaf Wrecsam yn y Bencampwriaeth yn y cae ras am 43 mlynedd. Felly, wythnos wallgo arall yn dilyn Wrecsam. Be ti'n teimlo ar ôl yr wythnos, Ifor? Dwi'n meddwl bod y feel-good factor yma. Dwi'n meddwl wedi ar ôl nos Fawrth. Y perfformiad Sadwrn ddim yn ddrwg, ond wedyn doedd perfformiad falle nos Fawrth ddim cystal, ond oedd y canlyniad yn well. A wedyn newyddion ddoe, neu dydd Iau, pryd arwyddodd Broadhead. Wel, mae o'n fantasy football. Ni o'n y gyfnod lle oedden ni yn ymbil i gael chwaraewyr ni yn sgwad Cymru, a rwan mae chwaraewyr Cymru yn ciwio fyny ddod i sgwad ni. Wedyn mae'n sefyllfa od dros ben. Ydy, mae'n braf gweld chwaraewyr Cymraeg yn dod i'r clwb, a yna wedig chwaraewyr dechreuodd efo'r clwb, a wedyn gollon ni oherwydd lle oedden ni, a da ni'n dechrau cael nhw nôl. Felly, ydy, gwych gweld Nathan Broadhead, mae'n siŵr fedrwch chi dadle am werth arian a pethau felly, ond mae o'n deud mawr gyda'r clwb fod ni'n dod â chwaraewyr fel i fewn. A mae'n ddiddorol clywed fans Ipswich yn drist iawn i'n gollio, a mae hynny'n arwydd da wastad. Mater bach o gêm yn erbyn West Brom heddiw, y tro cyntaf erioed yn y gyngrair fel oedden ni'n deud. Da ni'n newydd weld y tîm, felly yr un tîm a ddechreuodd Sadwrn diwetha, heblaw am Liberato Cacace. Falle bod gafodd o ddim yn chwarae, gawn ni'n cyfle i glywed y chant, so di jyst yn mynd i wneud o, sef Liberato, Liberato, Liberato. He eats the pasta, he does the haka, Liberato Cacace. Dim cyfle i ni glywed hwnna heddiw, ond mi fydd yn y dyfodol, mae'n siŵr. Nathan Broadhead ar y fainc, a y fainc yn eitha diddorol, James McLean i fewn yn lle Cacace. Be ti fel am y tîm i ddechrau? Ie, falch iawn bod môr yn ôl, oedd yr rhan wsos dwytha ddim mor ddrwg oedd pawb di ofni, a wnaeth o wahaniaeth be oedd hi ar y cae, chwarae'r gorau ni, mae'n siŵr. McLean nôl nebyn i hen dîm. Ie, dwi'n meddwl, mae'r tîm yna ddigon da i roi gêm iddyn nhw, a mae'n amlwg, mae'n rhai wynebau na ni ddim weld eto, dwi'n teimlo chydig bach dros Oli Palmer ar ôl gwneud cystal yn ystod wsos. Elliot Lee hefyd i cael gol. Ie, mae cyflymder sy'n mynd digwydd, y graddau sy'n mynd pethau'n digwydd yn syni fi, bob wsos. Ydy, mae'n odd peidio gweld i... Palmer, weld pa mor fainc nath o'n i golli Keith Moore, pa math o i ffwrdd Sadwrn diwetha, fydd rhan o'r ddau ar y fainc. Fel ein dweud, Nathan Broadhead, dwi'n siŵr geith o groeso mawr os yw'n dod ymlaen. Ydy, mae'r tîm yna, oedd o'n gystadleuol am awr yn erbyn Southampton. Felly, ydy, mae'n addo bod yn gêm dda. Wyt ti'n gweld Wrecsam yn cael ei pwyntio cyntaf yn y Bencampwriaeth am 43 mlynedd? Croesi bysedd, mae West Brom wedi bod yn dîm sydd wedi bod just tu allan i'r gemau chwarae dau dymor dwytha. Ddim wedi dod â gymaint hynny chwaraewr mewn i newn, so mae'n linyn mesur reit da. Ie, gobeithio am bwynt, just oherwydd y dorf a'r feel-good factor nes i sôn am gyna. Ydy, dwi'n meddwl bod o'n linyn mesur da, tîm sydd wedi bod yn yr uwch gyngrair, lot yn diweddar, ond ddim hefo'r taliadau parachute erbyn hyn. Felly, bendant yn yr hanner ucha, rhywun diddorol i ni gymharu'n hyn yn hefo.
Ond ar ôl bod mor anlwcus wythnos diwetha, fysa'n braf iawn gweld pwyntiau heddiw. Dwi'n dechrau troi fewn i happy clapper, felly dwi'n mynd i dweud 2 gol i 1 i Wrecsam a buddugoliaeth. Dwi am dweud 1-1, a bod yn hapus efo hynny. Wel, swn i'n hapus hefyd. Wel, dyma ni, pan dy Sadwrn wedi dod. Mae Alun a Ifor yn y maes gwyn ar hyn o bryd, sy'n ni'n feddwl. Dwi ar y traeth yn Mykonos, os ydych chi'n methu bod yn y cae ras, am hwn i'n dyma'r lle gorau i fod. Mae'r tîm wedi dod allan, o'n i'n meddwl bod perfformiad dydd Mawrth yn siomedig, really. Ond falch o weld bod ni wedi gwneud i hyl be nath Southampton i ni. Dwi'n meddwl bod y canlyniad wedi bod yn bwysig o ran rhediad gemau sydd wedi dod i fyny, ond oedd o'n berfformiad gwan yn erbyn tîm da yn hyl, felly newydd ddod y tîm, yr un tîm os dwytha mwy neu lai, mae Cache wedi brifo mae'n debyg a mae James McLean i fewn, felly cadw cysondeb sydd yn grêt, really. Park i'n amlwg yn dechrau gweld i dîm cryfa. Dwi'n meddwl Lewis O'Brien yn mynd i fod yn un o'r chwaraewyr pwysig na'r tymor yma os ti'n cael tymor da. Mae'n wych ar y bêl, mae'n cadw'r bêl yn dda a mae gen i fo go forward gwych dweud y gwir, felly dwi'n edrych ymlaen i weld fo. Broadhead ar y fainc, braf go bod nhw wedi mynd yn ddofn iawn i'w pacedi i gael chwaraewyr rhyngwladol o Gymru eto. O ran gêm heddiw West Brom, tîm da, tîm fydd yn brwydro am y safleoedd ail gyfle heb os. Mi fysa gêm gyfartal yn ganlyniad da heddiw, jyst i gael y pwyntiau cyntaf ar y bwr. Dwi'n mynd i fynd am 2 gol yr un heddiw. Falch weld Keith Moore yn holliach. Mae o hefyd yn mynd i fod yn un o'r chwaraewyr pwysig yn ystod y tymor. Oedden ni'n dda iawn nesaf o i ffwr dydd Sadwrn dwytha. Felly, o'r traeth yn Mykonos, dwi'n deud 2 gol yr un. Gan obeithio gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gol. Hanner amser, Wrecsam 1, West Brom 1. Ei gêm reit da. Mae dorf chydig yn dawel yn y cae ras, ond i ddisgwyl mae'n siŵr gêm cynta. Da ni wedi creu lot. West Brom yn dîm da, cadw meddiant da. Maen nhw'n ffindio lle rhwng yr amddiffyn a canol cae yna. Mae yna fwlchau yna. A mae Park i licio eistedd nôl a gadael i'r tîm arall gael meddiant yn dydi. A dwi'n meddwl mae ansawdd y meddiant yn y gyngreirio yma'n uchel iawn. Felly, fydd hi'n job cadw nhw rhag sgorio yn yr ail hanner yma. Ond Josh Windass i ffwrdd i cael anaf. Gobeithio bod o ddim yn un rhy ddrwg. A neis cael Nathan Broadhead ar y cae. Rili bwysig bod ni wedi sgorio'r gol yna cyn yr hanner. Jyst i godi'r momentum chydig bach. O'n i ddim yn edrych fel cael y bêl yn ôl ar y degau fanna. Ha'n i beidio mynd i batrwm o just peidio cael y bêl yn ôl, achos dyna beth digwydd nebyn Southampton, a gallwn ni'n cosbi, lle. Mae'n edrych yn oce. Mynd amdani chydig mwy yn yr ail hanner fan. Wel, Wrecsam 2, West Brom 3. Mae yna lefydd gwaith i fod ar ôl i Wrecsam golli, ond oedden ni'n teimlo bod ni'n mewn reolaeth o'r gêm am yr hanner awr cyntaf o'r ail hanner. O'n i'n edrych fel tîm fwyaf o sgorio, ond da ni just ddim yn gallu ffordd yn neud camgymeriadau, gadael bwlchau yn y cem fel da ni wedi cael yn cosbi dro ar ôl tro. Mae hynny bach yn bryder ar hyn o bryd. Da ni chwaith ddim cweit yn clicio fyny ffrynt. Yn amlwg mae Nathan Broadhead newydd gyrraedd. Ar y plus, o'n i'n meddwl Keith Moore yn wych heddiw. Dwi'n meddwl mae o yn mynd i fod yn holl bwysig fel nes i ddweud cyn y gêm. Oedd o'n rhan o bob dim positif o'n i'n neud, o'n i'n teimlo. Mae'n mynd i fod yn un o'r tymhor yn edrych meddwl. Anghofiwch am yr 3 dychafiad, anghofiwch am yr ennill ag ennill. Da ni nôl i dymor peldroed go iawn, a rhaid ni just derbyn bod ni'n mynd i golli a gobeithio ennill yn ystod y tymor. Felly, ymlaen ni, mae gen i Sheffield Wednesday adres o dydd Sadwrn, felly chance am 3 pwynt ni'n deud. Wrecsam 2 gol, West Bromwich Albion 3. Gêm gyffrous, Wrecsam wedi cael digon o gyfleoedd, ond ddim wedi cymryd nhw. A wedyn West Brom ddim wedi cynnig lot go iawn, gols digon bler,
a mynd 3 gol 1 ar y blaen, a Wrecsam yn sgorio reit yn y munud ond oedd o'n rhy hwyr. Yn wahanol i'r 2 gêm arall wythnos yma, oedd na ddim comeback hwyr yn anffodus. Be di dy deimlad ydi ar ôl y gêm efo? Siomedig, fel ti'n dweud, West Brom ddim yn gret. Gathen ni gofnod da, bwysau, chwarae'n dda. 4-5 cyfle yn yr ail hanner yna, pel dod o dros y bocs. So, siomedig rwan, ond falle sy'n ni wedi cymryd y canlyniad yma cyn y gêm. Mae'n bach o bryder, mae 8 gol mewn 3 gêm. Perfformiad bach yn woblus at i ddweud yn dan i fod heddiw. A hefyd lawr ar ochr dde yna yn y cefn. Ddoth Longman ymlaen, nath ni ar o gol mewn wrth ysdwytha, yr un peth digwydd eto. Mae'n lot i gweithio yna fo, ond edrych yn bositif, cyfnodau yna, oedd ni oedd y tîm gorau. Ti'n modd, yn anffodus nath Windas i ffwr, Broadhead yn gofio chwarae mewn safle odd, doedd o'n gyffyrddus e hi. So, hard luck story, ond mae'r gyngrair yma yn mynd i fod yn anodd. Ydy, dwi'n meddwl... Athon ni i Bolton, do, ail gêm tymor diwetha yn adran 1. Gêm dda, Wrecsam chwarae dda, dim. Ddau dîm Pryn wedi cael cyfle. Un arbediad ger Arthur y Cwanco yn dod â pwynt adre ni. Fel ti'n deud, da ni wedi ildio 8 gol rwan mewn wythnos, ond da ni hefyd wedi creu lot o gyfleon. A tos y Ryan Hardy wedi cymryd i jans yn Southampton, mae'n debyg os da ni wedi ennill y gêm honno. Os oedd Nathan Broadhead wedi sgorio ar dechrau'r ail hanner, cyfle da, bosib iawn os da ni wedi ennill heddiw, felly yn gyntaf mae rhaid i ni gymryd yn cyfleon ar y lefel yma, ond da ni yn i creu nhw, ond doedd West Brom ddim wedi gorfod gwneud llawer i sgorio 3 gol nhw, so dwi'n meddwl fydd yna gwestiynau am falle dod â Cwanco yn ôl yn lle Ward, efo adael un i fewn ar y postyn blaen, ac oedd o ddim yn dod allan am y croesiadau a corneli a pethau felly yn edrych chydig bach yn ddi-hyder. Dwi'n mysio bod rhywun i ddarogan gwau, ond falle bod o werth deud, dwi'n meddwl o West Brom wedi ennill gêm oddi cartre ers Tachwedd llynedd, a wythnos diwetha oedd Southampton ddim wedi ennill gêm yn 2025, dwi'n meddwl. So, mae'n bosib i ni gael gormod o hyder, gan fod y tîmau eraill da ni wedi chwarae ddim wedi bod ar rediadau da, a mae'r gorfoledd eu cefnogwyr nhw yn dangos pa mor hapus mae'r 2 dîm yna wedi bod i gael y triffwynt. Ond lot o bethau da hefyd. Dwi'n meddwl fod na golled ar ôl Dean Windass. Mae o'n codi'r cwestiwn falle am Nathan Broadhead, sy'n fel arfer y chwarae ar yr asgell, a da ni'n wir y chwarae efo asgellwyr be fydd i safle fo wrth symud ymlaen. Oedd yn chwarae yn yr ôl 10 heddiw. Dangos touches neis, ond cyfle i sgorio 2 gol, a fysa wedi bod yn gêm gyntaf arbennig iddo fo os ydi llwyddo i wneud hynny. Felly, ambell i gwestiwn wrth symud ymlaen, ond da ni yn y Bencampwriaeth yn swyddogol rwan. Digon i edrych ymlaen ato fo, ond ambell i gwestiwn. Ti'n disgwyl gweld ni'n cael mwy o chwaraewyr i fewn? Mae'n odd deud hynny. Swn i'n syni, mae'n amlwg wendid yn y cefn, mae pobl yn rhedeg ato ni, a mae'n fylcha yna, mae'n fylcha tu ôl y 2 gefnwr. Dwi'n siŵr am clywed ar y lefel yma, dwi'n meddwl Brunt wedi cael dechrau gwell i'r tymor. Angen tynhau. Dwi'n teimlo, dechrau teimlo am wsos nesaf bod o'n mynd yn must win, achos maen nhw ar bapur, mae Sheffield Wednesday yn dîm hawdd, a wedyn mae'na bwysau, mae'r feel good factor yn Edwino i Ti'n edrych ar pethau positif yma, O'Brien yn dda, ond mae Dobson yn dda iawn, fel bod wedi symud ymlaen ar y cae chydig cyn i ni sgorio gol gyntaf, oedd hynny'n effeithiol iawn, a Keith Moore, o'n i'n meddwl Keith Moore yn wych, beth am rhoi gorau ddim byd, rhedeg ar ôl bob pêl, fwrodd y bêl i fewn am y gol gyntaf. Mae yna positives yna, ond dwi'n eisiau bod yn y sefyllfa yma wsos nesaf. Ia, dwi'n meddwl 3 chynnig i Gymro,
a gobeithio, wel, ar bapur mae o'n gêm dylen ni wneud yn iawn efo. Kiefer Moore wedi creu un gol ar yr asgell, fo greuodd y cyfle i Nathan Brohead eto ar yr asgell, ond oedd o'n rhwystredig iawn achos oedd o'n ennill bopeth yn yr awyr hefyd, felly oedd o'n amlwg sut i ni giro nhw, os oedden ni'n rhoi y bêl i fewn yn llwyddiannus, oedden nhw'n mynd i fod mewn trafferth, ond nathon ni ddim llwyddo wneud hynny yn ddigon effeithiol. Sôn am chwaraewyr newydd, so ni ddim yn synnu fel ti deud gweld amddiffynwr canol yn dod i fewn, i ddwyd mwy o ddyfnder i ni'n fanna, so ni ddim yn synnu gweld rhywun arall yn dod i fewn fel wing-back. Dwi'n meddwl bod y gwestiynau ar y dde, James McLean ar y chwith heddiw, Catcher wedi brifo, felly dwi'n meddwl bod yna le un arall mae Longman yn gallu chwarae ar y chwith, so dwi'n meddwl jyst i roi mwy o ddyfnder i ni. A bosib iawn chwaraewr canol cae amddiffynol. Mae Matty James di chwarae'n iawn yn y ddwy gêm, ond mae o'n 33, a falle bod ni angen mwy o ddyfnder yn y safle yna, felly sydd ddim yn synnu gweld 2 neu 3 arall yn dod i fewn. Falle fel arfer mae bopeth yn digwydd yn y wythnos cyn i'r ffenest gau yn dydy, ond... Dwi'n cytuno, oedden ni'n rhedeg allan o stêm, o bosib cyn iddyn nhw sgorio'r ddwy na'n sydyn. Oedd yr un fath os dwytha, oedd hyn o pwysau allu disgwyl i'r tîm gymryd. Wedyn mae angen rhywbeth mwy o gefnogaeth canol cae, disgwyl i O'Brien wneud y rhedeg i gyd. Fel nôl i ar y dechrau, beth bynnag. Fel ti'n dweud, Matty James, cyfraniad mawr, ond mae goesau fo'n dechrau mynd am hwnni. Mae yna waith meddwl i wneud os gyn Parkinson. Oes, a dwi'n meddwl fod o werth nodi, da ni wedi rhedeg allan y stêm yn y ddwy gêm, a falle athon ni Australia Zelen newydd, wrth gwrs, a mae yna resymau hynny, da ni'n cael arian o'r teithiau tramor yma, ond falle mae'r gwendid mwyaf oedd y ddwy gêm gafon ni ar ôl dod yn ôl, oedd yr amwythig mewn gêm tu ôl i ddrysau caeedig a gêm chydig bach yn oed yn Groningen hefyd, felly i fel bod ni rioed i chwarae ar y lefel yma, falle bod ni ddim wedi cael y paratoed gorau, a dwi'n meddwl da ni wedi dechrau'r gemau'n dda, ond wedi colli stêm yn yr 20 munud ola, a falle bod chi wedi clywed fi deud hyn o blaen, di Parky ddim yn person mwyaf i ddefnyddio'r fainc pan maen nhw bobl yn dechrau rhedeg allan o'r stêm, felly... Dwi'n meddwl bod y goliau hwyr yna falle'n cuddio hynny i raddau, ond da ni'n codi'r gêm am 5 munud ola, ond yn yr 20 munud cyn hynny, dyna lle da ni wedi colli'r gêm fwy waith, dwi'n meddwl. Ia, felly gobeithio, wrth gwrs efo cwpl mwy o gemau, fydd hynny yn llai o broblem.